Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengantukan. Ingat, kekuatan agama Islam itu yang paling pertama dari rahmat yang nyata yang tersebar adalah dari salam yang bertebaran di muka bumi ini. Maka insya Allah simbol kejayaan Islam yang paling nyata adalah dari salam yang kita tebarkan, lebih bersemangat dengan kita menjawab salam yang sudah diaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insya Allah mudahan durian labat tahun ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ولجميع أهل بيت وذرية سيدنا محمد ولجميع أصحاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Pertama-tama, kita bersama-sama tentunya mengucap rasa syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mana nikmat Allah tidak akan bisa kita menghitungnya. Begitu besarnya nikmat Allah, maka yang terbesar dari nikmat tersebut terbukti secara nyata kita rasakan dengan adanya nikmat ditanamkan iman di dalam hati, dan alhamdulillah kita dimasukkan di dalam golongan orang yang beragama Islam. Seraya kita bermunajah memohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah senantiasa menetapkan kita sebagai orang yang beriman hingga akhir hayat kita membawa serta iman, dan mudah-mudahan insya Allah kita tetap terus di dalam agama Islam hingga akhir hayat kita. Amin. Allahumma amin. Yang kedua, salawat dan salam kita baca pada lidah, kita haturkan dalam hati, kita curahkan dengan segenap perbuatan kita teruntuk Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, istri-istri beliau, anak cucu beliau ila yaumil qiyamah, juga sahabat-sahabat dan kerabat beliau. Tentunya juga terselip harapan mudah-mudahan kita menjadi umatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mendapat keutamaan syafaatnya baik di dalam dunia hingga nanti ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Yang ketiga, ulun pribadi beserta rombongan mengucapkan rasa terima kasih yang sebesar-besarnya kepada pian seberataan, wabil khusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kampung Mangkauk Paliin ini, di langgar yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Ta'ala ini. Yang keempat, tentunya sebagai manusia tidak ada yang sempurna, dan pastinya ulun berbuat salah dan khilaf, ucapan, kelakuan, perbuatan, sifat dan sikap, sengaja atau tidak sengaja. Wabil khususnya tadi ulun datang terlambat, maka ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat lawan pian sabarataan, wabil khusus kepada para alim ulama, para habaib, para tokoh dan tetuha-tetuha masyarakat, segenap kaum muslimin dan muslimat jamaah Langgar Desa Paliin ini. Yang keenam, keenam kan ya? Nah, keenam rasanya, Bib lah. Yang keenam, ulun pribadi dan insya Allah mewakili pian sabarataan dari kerendahan hati yang terdalam bersimpuh di hadapan Allah dan Rasulullah, kita mengucapkan rasa hormat, rasa takzim, kasih dan sayang kita, terima kasih kita untuk para habaib, cucu-cucunya Baginda Rasulullah, untuk para alim ulama, tokoh dan tetuha masyarakat, wabil khusus kepada yang kita sayangi, cintai dan kita muliakan, Al-Habib Idrus bin Habib Ali Al-Habsyi, yang insya Allah mudah-mudahan beliau senantiasa dirahmati oleh Allah, dikabulkan hajat beliau dunia dan akhirat, serta disehatkan jasmani beliau, dipanjangkan umur beliau, dan beliau senantiasa dapat menuntun kita bersama-sama. Amin, Allahumma amin. Juga kepada para habaib yang lainnya, ulun meiringi protokol. Ujar protokol tadi tidak disebutkan nama sidin satu persatu, tetapi insya Allah cahaya sidin tidak berkurang sekalipun kita tidak sebutkan, maka tidak mengurangi sama sekali rasa takzim kita kepada sidin, cucu-cucunya Baginda Rasulullah, yang insya Allah dengan hadirnya beliau-beliau di sini menambah keberkahan bagi kampung. Mudah-mudahan kampung kita ditenangkan, ditenteramkan, dilapangkan, dimurahkan rezeki, diluaskan jalan oleh Allah, diberikan lingkungan yang senantiasa baik untuk anak cucu kita dan baik bagi kita seberataan, ditingkatkan amal ibadah dan ketakwaan kita berkat beliau masuk dan hadir di tengah-tengah kita. Amin, Allahumma amin. Nang ketujuh, jangan tapi lawas. Pertama, hari gerimis, kita nang di dalam langgar nyaman dudukan. Apalagi nang di belakang nih, sambil guring inya kada melihat ulun. Ya kan? Nang di jalan kesian. Harinya gerimis. Nang kedua, setumat lagi masuk waktu asar. Kaina ujar nang kada katuju bemaulitan, demi membela bemaulitan, hakun behujan. Begitu sampai waktu sembahyang wajib, dilewati. Nah, dua alasannya. Yang ketiga, rasa-rasanya, alhamdulillah, kita berterima kasih juga kepada petugas, kepada para petugas, kepada para aparat, ada kepolisian, ada TNI, entah mungkin sidin masih adakah di luar atau sudah bulikan. Kenapa kita berterima kasih? Karena beliau dalam situasi ini kita sama tahu kada semua mendapat izin, mendapat restu melaksanakan kegiatan. Alhamdulillah, kita di Kalimantan Selatan sangat dipahami oleh aparat, masyarakatnya sangat agamis, artinya kada kawa ditangat-tangat, ini sudah kecintaan urang lawan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang penting rasanya amun kada khilaf, ujar protokol maatur ceramahnya jangan lawas. Tiga sudah. Jadi ulun diuntungkan, Bib ai. Jadi hari gerimis, kemudian parak masuk waktu sembahyang, nang ketiga aturan protokol kesehatan, alhamdulillah, insya Allah kita cukup sampai Isya. Kayapa kekanakan? Tahan kah sampai Isya? Tahan, jar. Terima kasih. Aku mun sampai Isya ikam tarusakan sini. Dengan segala hormat ulun minta lawan pian dari kerendahan hati, yakin ulun pian jua keuyuhan, lawas pada ulun duduk mahadangi di sini tadi. Jadi kepada para habaib, guru-guru dan tatuha-tatuha, ulun banyak minta ampun maaf. Ulun minta dengan segala hormat kita sabarataan bedirian satumat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, supaya jangan tapi kasamutan pian. Jadi ulun banyak minta ridho, minta halal dunia akhirat. Nang kedelapan, alhamdulillah tadi maulid dibaca. Ayat Quran dibaca oleh Ustadz Guru Matrasi. Ini kalau nama sidin Bangkalan kah pian? Bangkalan. Alhamdulillah. Begitu merdunya kalam Allah, begitu besar anugerah Allah, suara sidin subhanallah luar biasa. Ulun sampai tekelap tadi, tebangun. Artinya mata ulun rahat mengantuk, begitu sidin mengumandangkan ayat tadi sigar mata ulun. Kenapa demikian? Suara sidin subhanallah luar biasa. Mudah-mudahan kena anak cucu ulun dianugerahi oleh Allah suara nang luar biasa, nang fasih nang kaya sidin jua bebacaan. Amin. Dan mudah-mudahan sidin nang membacakan ayat suci Al-Quran khususnya dan kita sabarataan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan khusus bagi sidin nang mengaji, apabila sidin ini bujangan, mudahan diberikan oleh Allah Ta'ala jodoh. Apabila sidin bebini seikung, mudahan dua sampai tiga bini sidin. Hadang dulu, pian tadi ke sini lun bini kah sorangan? Soalnya mun lawan bini bisa bulik badahulu, bini dikunci bini kan. Jadi bila ada bini Pa Matrasi hadir di sini, kalu ai pian kada melihat karena bedirian inilah, ulun kisahakan lawan pian tadi, ulun doakan sidin sehat, panjang umur, dapat rahmat, sidin menyahuti gemet aja, amin, jar sidin. Begitu ulun doakan bini dua tiga ikung, sidin nyaring banar menyahuti, amin, jar sidin. Minta rela ulun memfitnah pian. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Silahkan pian dudukan kembali. Insyaallah. Bib, ulun ampun maaf berdiri, Bib lah. Nang kesembilan, artinya sampai 10 poin aja nih. Sembilan poin sudah, sabuting aja lagi bulikan kita. Nang kesembilan, kita berkumpul di sini semata-mata karena kalimat tauhid la ilaha illallah. Kita mencari rahmat dan ridhonya Allah, Muhammadur Rasulullah. Kita berharap berkat syafaatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mungkin kita takumpul di sini bila kada karena iman. Kada mungkin kita takumpul di sini bila kita lain urang Islam. Dan kada mungkin kita menjadi urang nang beriman, beragama Islam, tentunya bila kada karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lalu dihadirkan dan didatangkan oleh Allah seorang hamba pilihan kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, yang begitu banyak ayat-ayat yang mengabadikan tentang keistimewaan sosok baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Quran. Tadi dibaca oleh Ustadz Matrasi, kemudian dibaca oleh bubuhan nang membacakan syair rawi maulid. Sebelum maulidnya dibaca, sebelum rawinya dibaca, apa dalil Qur'annya sudah dibacakan. Apa bunyinya? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Allah yang menjelaskan ketika seseorang bertanya, siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita bertanya, kenapa kita disuruh mengistimewakan sosok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apakah kita melaksanakan peringatan Maulid ini karena Rasulullah nang minta muliakan? Jawabnya mutlak tidak. Apakah kita melaksanakan peringatan Maulid dengan membaca Maulid itu sendiri lantaran kita aja bebisa-bisa maada-adaakan? Jawabnya tidak. Jauh sebelum kita memuliakan Rasulullah dengan peringatan Maulid, bekumpul, besolawat, pakai terbang, bemahallul qiyam, Allah lebih dulu memuliakan. Sungguh telah Aku datangkan seorang nabi, seorang rasul, hamba pilihan, min anfusikum, dari diri kamu. Maksudnya Rasulullah diutus dari kalangan manusia. Kenapa Allah menghendaki dari kalangan manusia? Karena Allah zat yang maha sempurna, sidin lebih tahu. Dan sidin bisi af'al, bisi kelakuan menyempurnakan dengan zat sidin, dengan sifat sidin, dengan asmanya Allah yang maha sempurna, lalu didatangkan Rasul dari kalangan manusia. Bila ada nang betakun, kenapa bukan dari kalangan jin? Kenapa bukan dari kalangan malaikat? Logika aja, kita berpikir kalian urang awam aja. Kita kali lawan urang awam, kita tahu, dilajari oleh guru kita, bahwasanya malaikat itu adalah makhluk yang mulia. Kenapa malaikat mulia? Karena malaikat dibari oleh Allah Ta'ala sifat taat saja, patuh saja, kadada baisi hawa nafsu. Jadi, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, andai kata diciptakan dari kalangan para malaikat, mungkin Rasulullah itu bisa kita anggap biasa-biasa saja. Kenapa? Ai, Bib, waninya pian kaya itu, maanggap Rasulullah biasa. Andai dari kalangan malaikat. Kenapa demikian? Karena wajar malaikat tu bagus, karena kada bisi hawa nafsu. Maka menjadi sangat lebih sempurna bahkan dari para malaikat sosok baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena justru sidin didatangkan oleh Allah dari kalangan manusia. Kenapa? Tidak gampang bagi kita umat manusia ini, karena manusia itu justru sempurna karena Allah menyandingkan ada iman, ada akal, ada pikiran, ada rasa lawan ada hawa nafsu. Kada gampang melawani hawa nafsu itu pakai pikiran, apalagi memerangi hawa nafsu hanya sekadar lawan perasaan, teturuti lawan hawa nafsu. Maka dari itu istimewanya Baginda Rasulullah adalah seorang hamba pilihan yang dikasihi oleh Allah, yang dimuliakan oleh Allah, yang ditunjukkan oleh Allah pada semesta raya. Ini nah kekasihku, orang nang kupilih, kada salah pilihanku, kada salah kehendak dan kuasaku, karena Rasulullah lah hamba paling sukses dan satu-satunya di jagat raya ini sampai kena ke akhirat nang sukses membina iman sidin, memilih jalan sidin dalam ketaatan kepada Allah di saat sidin sebagai manusia juga dibarii hawa nafsu. Sukses Rasulullah mengalahkan hawa nafsu sidin, sukses Rasulullah meniti jalan keimanan sidin, maka Allah mencontohkan kepada kita untuk menjadikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tauladan kita. Kadada nang lebih sempurna dari Rasulullah. Bujur lah. Bujur kah kada kah? Kada wani membujurakan sidin teh. Padahal kalau dilihat sesengot sidin ni pinanya ini kulit durian gin diigut sidin. Masya Allah. Entara lah ulun, Bib lah. Bujur lah, Pak Haji. Bujur lah. Ay, jangan menangis pian, ulun betakon. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebagai seorang muslim, sebagai seorang nang beriman, sekecil-kecil iman, selemah-lemah iman kita, sekuat-kuat tenaga kita hendak membalas rasa terima kasih dan syukur kita kepada Allah, kadada nang mampu. Ayo, andai kata pian beisi duit 10 miliar, pian habisakan ke 10 miliarnya lawan sodakoh, kada tebalas rasa terima kasih pian lawan Tuhan. Andai kata pian beisi umur 60 tahun, selama 60 tahun itu pian kadada menggawi nang lain selain hanya mengabdi kepada Allah Ta'ala, sumbahyang kada baampihan, puasa kada bamandakan, beribadah, bersedekah, beramal jariah kada baampihan, tetap itu kada mampu membalas dan kada sebanding dengan nang Allah amanahkan kepada kita. Anugerah mata melihat, telinga mendangar, utak kawa bapikir, muntung kawa bapander, hidung kawa menarik napas, apa, jantung bedegup, semuaan kada kawa terhitung nang dalam anggota tubuh kita, balum nang di luar, beisi kabun durian 40.000 hektar. Kada gampangan, 40.000 hektar. Ulun bisi ni, pian tatawaan kada percaya, ulun bisi. Ulun bisi kebun durian, Bib ai, ampun maaf, 40.000 hektar di Batulicin sana, kebun durian ulun. Pian, ulun ni ada rencana, Bib ai. Jadi rencana ulun mulai daerah Pengaron sampai tarik ke Sungai Pinang itu kena ulun sumbang masing-masing desa ini sekitar 70.000 bibit durian, insya Allah ulun sumbangkan. Ma, banyak banar itu, Bib ai. Gampang, bilanya habis, habis, Bib ai, mahayalan pulang kita. Tegang sudah jar Habib. Masya Allah. Mbak kena pian handak napa? Mahayalan pulang ulun bawa mahayalan pian. Masya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai hamba dan contoh tauladan terbaik kada usah lagi dikisahakan. Sempurna acara kita hari ini karena tadi sholawat sudah dibaca, maulid sudah dibaca. Di dalam maulid itu kada maada-ada, kada malabihi, kada mengurangi. Amun maharap nang ulun bepander kalimatnya, jadi dalam susunan acara itu sebenarnya acara intinya adalah ketika maulid dibaca. Kalau dalam adat istiadat kita, lalu acara inti adalah mauizah hasanah, tausiah, ceramah, macam-macam. Padahal nang beceramah ni bisa maada-ada, kaya ulun. Artinya nang model tadi, nang membari bibit nang 70.000 tadi itu kan maada-ada. Tapi kalau di dalam maulid, subhanallah, nah ini ulun bersyukurnya, ulun begitu datang tadi luar biasa gembiranya. Kenapa? Karena ada Al-Habib Idrus bin Habib Ali Al-Habsyi. Subhanallah. Karena pian tahulah sidin ini siapa? Tahulah pian sidin siapa? Ulun kada bapander anu apa ujar urang tu bahasanya, Bib lah, esensi. Orientasi sidin di sini ke mana, kada bepandir masalah itu. Sidin pun hadir ke sini semata karena Allah. Beh, Habib ni bejanjian jar disuruh Habib Idrus tadi bepandir kaya itu. Ndak, ulun aja kada tahu sidin ada di sini, alhamdulillah. Begitu sidin ada, ulun luar biasa senangnya. Karena napa? Karena Al Habib Idrus adalah putra dari Al Habib Ali Al Habsyi. Siapa Al Habib Ali Al Habsyi? Habib Ali Al Habsyi adalah murid dari Habib Ali Sohibul Maulid. Kada banyak nang tahu. Abah sidin asli Yaman Hadramaut. Ya, Bib lah. Alhamdulillah. Kenapa ulun begitu gembira? Ulun merasa alhamdulillah diberkahi bila ada zuriat-zuriatnya Habib Ali. Sebab ulun maambil sanad ijazah maulid lawan abah sidin. Ulun merasa sangat senang dan gembira waktu maambil sanad ijazah dua abah sidin, karena ulun tahu sidin adalah murid dari Habib Ali Sohibul Maulid. Simtud Duror nang kita baca, Maulid Habsyi nang kita baca, itu jalan masuk ke Indonesia oleh Habib Ali Sohibul Maulid, diperintahkan agar murid sidin menyebarkan, yaitu pertama Habib Ali Kuitang Jakarta. Disebarkan oleh sidin, lalu Habib Ali Kuitang ni ketakutanan sidin. Kalu-kalu kada kawa maapa menjalanakan amanah paguruan, dikembalikan sidin lawan Habib Ali Sohibul Maulid. Lalu Habib Muhammad Ampel Kubah Surabaya menyebarkan maulid, takutan jua sidin kalu-kalu kada mentaati napa nang diperintahkan oleh paguruan, dikembalikan sidin pada Habib Ali Sohibul Maulid. Kemudian diserahkan lagi kepada Al Habib Zain Al Habsyi, bedua, Bib lah, besepupu lawan abah sidin. Sama-sama murid Habib Ali Sohibul Maulid. Lalu disebarkan oleh Al Habib Zain Al Habsyi di Martapura. Sidin melihat takutan jua. Tetapi Habib Zain dan Habib Ali berunding bedua. Sidin kada wani membulikakan ke wadah paguruan. Dilihat sidin ada nang mampu menjalanakan, maka diserahkan sidin kepada anak angkat sekaligus murid sidin, Al Alimul Fadil Al Arif Billah, sosok Abinal Kiram Abu Muhammad Amin Badali, Abah Guru Sekumpul. Lalu disebarkan sidin, disampaikan sidin, alhamdulillah sampai ke wadah kita. Tersebar menjadi yang terbesar di seluruh dunia. Tingginya adab Abah Guru Sekumpul, rasa hormat sidin dan cinta sidin lawan Al Habib Ali, abah daripada Habib Idrus. Waktu itu ulun handak maambil ijazah maulid ni ka Sekumpul, baucap lawan guru. Ujar sidin, ulun kada wani, Sayyid, sebab masih ada maujud murid dari Habib Ali Sohibul Maulid. Siapa, Guru? Habib Ali. Pian datangi ke sana, minta ijazah maulid lawan sidin. Iya nang ulun datang ke wadah abah sidin. Apa risalah, apa riwayat dan amanah dari abah sidin? Ujar Habib Ali, Hanafi, ente tidak ana izinkan dan tidak ana ridhoi membagikan sanad ijazah maulid selama ana masih hidup. Siap, Bib, ulun kada wani, Bib ai. Tahun berapa pian maambil ijazah, Bib, jar? 93 akhir, awal 94. Ternyata subhanallah, Allahu Akbar, kebesaran Allah dan kuasa Allah. 96 sidin wafat. Ya, Bib lah. 96 sidin wafat. Ni haul sidin hanyar kurang lebih 10 harian, Bib lah. Insyaallah. Nah, sidin alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita. Murid Habib Ali Sohibul Maulid, kada gampang pian nang hadir di tengah kita. Anak Habib Ali bin Hasan, murid daripada Habib Ali bin Habib Muhammad bin Habib Husin Al-Habsyi Sohibul Maulid. Jadi ijazah itu napa? Diambil dari Habib Ali bin Hasan kepada Habib Ali bin Muhammad bin Husin. Habib Ali bin Muhammad bin Husin mengijazahkan. Apa pengarang Simtud Duror? Simtud Duror ini rahasia hati Habib Ali dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada gampang, hati-hati baca Simtud Duror. Jangan bebisa-bisa merubah, jangan bebisa-bisa menambahi, jangan bebisa-bisa mengurangi, jangan bebisa-bisa nang artinya sekadar tangis menangis saja. Ini menangis jua baca maulid, kenapa? Gatah murah bisukan tadi ditukari orang. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. Itu nang tertulis. Lalu kita melihat, mendangar Abah Guru Sekumpul, يا لقلب شهوده قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. Umpat jua kita membaca ya laqalbin, singguguk tuh menangis kita. Syuhudu, temuak-muak menangis. Kada gampang, wahai tambatan hati ulun, Rasulullah, siang malam ulun karindangan lawan pian. Syuhudu, ulun ni syuhud banar lawan pian. Sudah garang syuhud, sudah garang. Napa itu syuhud di dalam tasawuf? Syuhud itu jangankan perkara kecil, ni perkara besar. Musuh urang begitu benci lawan kita, melaknat lawan kita, memusuhi lawan kita, maandak parang di gulu kita. Ya toh kita menjawab, mudahan ikam dapat rahmat, mudahan ikam dikasihi oleh Allah, mudahan ikam sehat terus, mudahan ikam dimurahkan rezeki. Ada aja kah ikam bebaras, ni barasku, kujulung lawan ikam sabarataan, ni hartaku, kuserahkan lawan ikam sabarataan. Itu urang syuhud. Pertanyaannya, sudahlah kita kaya itu? Tapi Guru Sekumpul BPM baca kaya itu. Pertanyaannya, sidin siapa dan bagaimana, kita siapa dan bagaimana? Jelas lah, ampun maaf ulun lah. Nah, itu. Tarus kah? Lamah tarusnya. Tarus kah? Ulun masih haja kada bejam tadi, Guru ai nah. Insya Allah. Sedikit lagi lah. Memuliakan baginda Rasulullah dengan bemaulid ini selemah-lemah, sekurang-kurang iman kita. Jangan pian kira paling tinggi sudah. Selemah-lemah ini, selemah-lemah ya dengan bersolawat. Karena napa? Perang kada umpat. Mahabisakan harta kada umpat kaya sahabat Rasulullah. Mawakapakan penyawaan anjat injit. Imbahanu bilanya urang perang pendahuluannya bukah. Ayo. Nang berat-berat perkara pengorbanan untuk membuktikan cinta pada Allah dan Rasulullah kita bukahan, nang paling lemah memuji Rasulullah dengan bersolawat, ya toh kada mau jua. Lalu pertanyaannya, nang kita bawa kena ke hadapan Allah dan Rasulullah untuk berharap masuk ke dalam surga nang sidin tempatkan, nang siapkan, nang mana? Nang kita bawa nih supaya pantas masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala nang mana? Sumbahyang kita, ndahanu bisa minta tangguh. Mudahan Haji Anu tu melihat aku sembahyang di langgar nah. Sidin pang lagi bacari minantu nang penyumbahyang. Mudahan kena anu guru anu tu nah tahu bahwa aku ni menyumbang kada banyak pang gasan langgar. 4 juta aja. Mudahan sidin mendangar karena sidin bacari minantu nang pemurah. Rusak ilmu kita, rusak amal kita, rusak ibadah kita oleh karena kita maulahakan takhta dan istana nang megah di dalam hati kita gasan syaitan menguasainya dengan kesombongan, dengan ketakaburan, dengan keriaan, ujub, sum'ah, merasa sorang nang paiyanya, urang lain di bawah kita, kita pembagusnya, paiyanya, urang itu kadada apa-apanya lawan kita. Ini artinya kita membangunkan istana nang megah di dalam hati kita untuk iblis menjadi rajanya. Naudzubillahi min dzalik. Maka kita bersolawat. Oh, kada bisa. Itu bid'ah. Kadada habisnya kita membahas itu. Kadada kasudahannya kita memperdebatkan itu. Intinya, gawian memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan gawian bid'ah. Kenapa bid? Nah, ini penutupnya. Artinya kita bicara gasan menguatakan hati kita masing-masing. Amun bicara hukum, bicara fikih, bicara tauhid, bicara nang lain-lain, itu kita perlu bertahun-tahun beguru dan belajar. Hari ini dari peringatan ini nang penting kita dapat beberapa hikmah, minimal satu hikmah gasan kita bawa bulik untuk memperkuat keimanan, ketakwaan, meningkatakan ilmu, amal dan ibadah, meningkatakan kebaikan hati dan pikiran kita. Itu fungsi dari peringatan ke peringatan. Itu manfaat dan faedah kita maadaakan peringatan maulid, mi'raj, napa aja, 1 Muharram, memperingati nang lain-lain. Artinya kita merenung bersama, berkumpul di sini. Maulid disambat bid'ah. Bujurkah kadakah? Salah besar. Kenapa jadi disebut bid'ah? Kita betakun lawan urang nang menyambat bid'ah, napa gerang bid'ah? Tiap-tiap gawian ilmu, amal, ibadah nang kadada zaman Rasulullah, nang tidak diperintahkan oleh Rasulullah, diada-adaakan oleh orang nang setelah masa Rasulullah, lalu dikerjakannya, itulah bid'ah. Nah, sekarang kita rumusakan, simpunakan kata-kata ini kita andak di tangah sini, jadi bahan pembahasan. Maulid bid'ah. Apa itu bid'ah? Gawian nang kadada zaman Rasulullah digawi oleh urang wahini perkara amal ibadah, itulah bid'ah. Dan bid'ah ditolak. Ujar urang nang kada sependapat lawan maulid. Kita bulikakan lawan ayat Quran. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai urang-urang nang beriman, dipanggil oleh Tuhan dengan selembut-lembut panggilan. Selembut-lembut panggilan dalam Quran tu, ya ayyuhalladzina amanu, wahai urang nang baiman, ujar Tuhan. Tuhan mengiau, lalu diperintah sidin pulang, "Sallu, bersolawatlah kamu." Bukan Tuhan menyuruh bersolawat kepada sidin. Karena kalau Tuhan menyuruh bersolawat kepada sidin, berarti Tuhan bapapinta. Mustahil. Sedangkan sidin maha membari. Nang bapapinta itu kita. Iyalah, Pak Haji Engot. Ampun maaf, ulun kada tahu ngaran pian, jadi Pak Haji Engot aja. Insya Allah, pian saingan lawan Habib nah. Habib ini sesuai sidin, Habib manis, bila sidin senyum luar biasa manisnya. Nah. Allah Ta'ala tu maha memberi, bukan malah bapapinta. Sallu, ujar Tuhan, domirnya jelas tujuannya ke mana? Memerintahkan kepada kita untuk bersolawat kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Arahnya jelas. Kemudian satu, Tuhan memanggil, dua, Tuhan menyuruh, tiga, Allah makin sempurna dengan menyuruh kita maupah. Napa upahannya? Alaihi wasallimu taslima, niscaya ujar Allah Ta'ala kuhaturkan senantiasa keselamatan gasan kita. Lalu solawat ini bila pian betakun, datang ke wadah para habaib, "Bib, adakah amalan sugih?" Solawat dijulungi sidin. "Adakah, Bib, amalan supaya anak ulun ini maasi taat?" Solawat dijulungi sidin. "Adakah, Bib, amalan supaya rumah tangga kami ini tentram?" Solawat dijulungi sidin. Sampai terakhir, misalnya Pak Haji Engot betakun, "Adakah, Bib, amalan supaya bini ulun tu mau membiniakan ulun?" Iya, solawat jua dijulungi sidin. Eh, sakalinya kita menyahuti, "Majar solawat-solawat tarus. Kadada lagi kah nang lain?" Iya, pian kada tahu keistimewaan solawat. Sekalipun jalan solawat ini adalah selemah-lemah rasa wujud terima kasih dan syukur kita kepada Allah dan Rasulullah, tetapi Allah mengganjarnya semulia-mulia ganjaran. Gawiannya nyaman, kada usah baistilah bawudu, bolehlah, Bib, sambil manurih, sambil bersolawat, silahkan. Bolehlah, Bib, sambil menyiang iwak, mehiris bawang sambil bersolawat, silahkan. Cuba amun nang lain, amun pian baamalan baca Quran, baudu, aurat tutup, duduk di atas sajadah, Quran tinggi pada lintuhut. Amun bersolawat, menyiang iwak, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, silahkan. Asal jangan dalam WC. Tuh, amun salawat, maulid dipadahakan bid'ah. Kan tadi ujar Tuhan, wahai urang nang baiman. Dan artinya gawian nang kadada zaman Rasulullah diada-adakan oleh urang wahini. Ujar siapa kadada zaman Rasulullah? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai urang nang beriman. Ayat Qurannya 1400 tahun nang lalu. Kemudian tarikhnya baginda Rasulullah 1400 tahun nang lalu. Kita bulikakan ke 1400 tahun nang lalu menjawabnya. Bagaimana menjawabnya 1400 tahun nang lalu? Zaman Rasulullah kada kaya wahini. Wahini nyaman banar lawan mikrofon, tunjuk, tunjuk. Salah, syirik, kafir, haram, bid'ah, sunnah, macam-macam, subhat, mubah, nyaman. Kenapa? Nang ditunjuk ini sudah beiman, beranaian aja. Urang mencari di mana kami ini salahnya, tolong bujurakan, nyaman batatunjuk. Coba babulik zaman 1400 tahun nang lalu. Hei, kafir, sesat, bid'ah, sumbalih urang. Ya kalo? Lalu Rasulullah datang dengan kasih sayang, dengan kelemahlembutan Rasulullah menyampaikan kebenaran secara sembunyi-sembunyi. Lalu di buncu-buncu itu urang-urang nang beriman tadi bapanderan. Ujar sesama urang nang beriman, "Wahai Pak Haji Engot," misal. Sesama urang beriman. Pun Ustadz Matrasi, jar. Ni sama-sama basesengot badadua ni. Lalu bapanderan. Artinya napa? Pian percayalah Rasulullah itu bapander lemah lembut, santun. Subhanallah, sahih, aku percaya. Pian percayalah bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu urangnya kawa dipercaya. Percaya, karena beriman. Dan ini disentuh oleh Quran sebagai sesama urang nang beriman. Pian percayalah nang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad itu adalah kebenaran. Percaya, ujar pian. Adakah kadakah zaman Rasulullah panderan kaya ini? Di buncu-buncu, di pinggir-pinggir, zaman sembunyi-sembunyi. Sudah ada. Lalu, iya nang pian baca tuh. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من خلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة. Itu iya panderan urang bahari. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu aku naik saksi sidin nabi nang kawa dipercaya ucapan sidin dan perbuatan sidin. Sidin itu adalah sebaik-baik makhluk nang diciptakan oleh Allah Ta'ala, karena bila bapander lemah lembut, nang dipander sidin kadada nang lain, datangnya semua dari Allah, bukan dari hawa nafsu sidin. Itu nang dibaca dalam maulid. Bid'ahnya di mana? Sudah ada itu sejak zaman Rasulullah. Hanya bedanya bapanderan kada balagu. Mungkinlah di buncu tu bapanderan, ujar Pak Haji Matrasi lawan Pak Haji Engot. Pian pinandui kakanakan nang manawakan pian ni nah. Nandui nang di belakang pian. Kan kada mungkin sidin bapanderan ada nang sambil membasuh unta. كان صلى الله عليه وسلم. Bapandernya biasa. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا. Kan bahasa Arab. Ya kalo. Lalu dijawab oleh ujar anu Pak Haji Matrasi, "يس والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين." Artinya panderan itu sudah ada, cuman kada belagu. Kenapa ada belagu? Karena Islam bentuknya berbeda-beda dengan tempat yang berbeda. Kalau Islam dibawa dengan serta-merta prinsip nang baku, tanpa fleksibel, mampu mencairkan suasana, justru itu bukan Islam. Karena Islam yang rahmatan lil alamin memahami dengan situasi dan keadaan kearifan lokal setempat. Ini urangnya katuju bakumpulan, dudukan, silaturahmi, berdiskusi, berkomunikasi. Masuklah Islam itu dengan kata-kata yang baik. Di sini katuju batatambangan, di Pulau Jawa, di Pulau Kalimantan, Pulau Sulawesi, maka lahirlah lagu-lagu, bait-bait syair pujian lawan Rasulullah. Nyaman urang mendengar, masuk sudah ke dalam hati urang. Faham dengan pesan moral nang dibawa oleh bait-bait syair tersebut, sehingga begitu luasnya Islam tersebar sampai dunia mencatat dan mengakui secara statistik Islam jumlah terbesar di seluruh dunia adanya di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Alhamdulillah. Nah, jadi kita, kenapa ulun bapandir kaya ini? Bukan mempertajam dan memperkuat pian gasan bahan berdebat, tetapi untuk memperkuat keyakinan kita bahwa nang kita gawi ini nikmati, syukuri, jalani. Orang sependapat syukur, alhamdulillah. Tidak sependapat, kada perlu sakit hati dan mempermasalahkan. Karena bicara lawan amal ibadah, lawan urang nang sesama Islam dijawabakan Quran, "Allahu Rabbuna wa Rabbukum, lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjah bainana wa bainakum, Allahu yajma'u bainana wa ilaihil masir." Penutupnya, napa Bib pian kuciak-kuciak mulai tadi, jar. Pian kada tahu, ulun bemamai bekuciak ini kenapa? Tahulah pian, kenapa ulun keras menyampaikan ini dengan nada yang tinggi? Apakah sarik? Kada. Justru karena bahasa ini kasih sayang pian sebagai umatnya Rasulullah, kita ini berharap syafaat Rasulullah. Dan tahukah pian kenapa ulun jadi keras bakancang-kancang suara? Karena di hadapan ulun ada pais, ada sumangka, ada kacang, ada kastela, ada roti, banyunya ada baandak. Semuaan ini ulun anggap fatamorgana. Kenapa? Kadada disuruh-suruh ulun memakan. Ini nang jadi ulun sarik, mangacari tapi kada manyuruhakan. Masya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, jadi kira-kira sedang aja ini sudah, ulun kada sabar lagi, ada pais nagasari, ada bolu, macam-macamnya ti. Ini kada mungkin lo disuruh bejaja kalo, kada kalo, kalo. Nah. Itu aja poinnya napa, Bib? Poinnya syukur alhamdulillah Allah menanamkan iman, memasukkan kita dalam Islam. Tidak cukup hanya di situ, cara bersyukur terhadap adanya iman dan minta tingkatakan keislaman kita dengan kita mentaati apa nang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nang dibawa oleh Rasulullah? Kasih sayang, kelemahlembutan, menghargai, peduli, hormat satu sama lain, memperhatikan satu sama lain. Amun handak menuruti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila ada kita nih mendangar telinga, tu si anu nah, di hujung RT sekian, garing, kadada baduit baobat, kada usah mahadang nang siapa-siapa, nang bakamampuan, amun kadada nang mau, artinya duit 10.000 sorang kaliakan 5 juta penduduknya. Lah sampai lah 5 juta pian di sini. Artinya napa? Kebersamaan kita. Karena Rasulullah mewasiatkan kepada kita untuk menguatkan umatnya Rasulullah yang lemah. Itu wasiat Rasulullah. Amun maasi, sayang, taat, cinta lawan Rasulullah, maka itu tanggung jawab kita seberataan. Daripada sibuk meurus sesuatu nang kada jelas, hasut, dengki, fitnah, macam-macam, lebih baik nang nyata-nyata jadi tanggung jawab kita di hadapan mata. Ada nang fakir, ada nang miskin, ada nang yatim, ada nang piatu, kada kawa sekolah anaknya, sekolahkan. Kada bebaras di rumahnya, julungi durian. Beheraan bipai. Artinya, intinya napa? Tanggung jawab kita itu menuruti jejak langkah baginda Rasulullah. Maulidnya kita baca, kita makmurkan, kita syiarkan, kemudian akhlak kita kada kawa menuruti Rasulullah 100%, sedikit sorang barang. Hatiakan pendidikan di kampung, agama di kampung, kemudian jaga kampung kita. Napa nang dijaga? Macam-macam nang masuk potongannya, macam-macam gayanya. Apalagi ini alhamdulillah nah terkait alhamdulillah Habib Idrus, sidin sebagai ketua Robitoh Kabupaten Banjar, Bib lah. Apa tuh ketua Robitoh tuh, Bib, jar? Ketua Robitoh ni ikatan keluarga besar Alawiyin bubuhan para habaib nang ada di Kabupaten Banjar di Kalimantan Selatan. Jadi tugas sidin napa? Banyak. Tugas sidin melindungi keluarga-keluarga Ahlul Bait Rasulullah dengan berbagai macam cara, dengan kegiatan-kegiatan sosial, termasuk nang dijaga. Hati-hati, ini rahatan musimnya urang bekaku habaib. Hati-hati pian. Kalau pina ada sampai masuk ke kampung sini, apalagi membawa aliran nang pina belelain pada kita, Syiah kah, napa kah, ya Allah. Hati-hati, ini tugas kita menjaga bersama di kampung anak cucu kita. Ya Allah, kada gegampangan, himung wahini bekaku Habib, Bib lah. Nyaman pang bekaku Habib ni nih, pais, wadai, macam-macam. Ni ampun ulun aja berataan, kakanakan ni kada membari. Ya kalo? Coba akan zaman 200-300 tahun nang lalu. Kenapa para habaib banyak bersembunyi? Bukan karena napa-napa. Karena para habaib zaman dahulu mengutamakan syiar dan dakwah warisan Rasulullah nang disampaikan. Biar aja urang kada tahu sidin habaib. Makanya nang bahari besesembunyian. Nang wayahini barabut nang kada habaib, tarait tiba memeliharakan, maharaguakan kucingnya aja pernah. Ya, tabakaku habaib. Ya Allah. Ulun ni pian terus terang takuni ja Habib Idrus, habaib nang lain di Martapura. Ulun ni sudah sebujurnya paling kada begaduh masalah silsilah ini, Bib lah. Habib tahu sidin. Kada pernah umpat campur masalah silsilah ni karena kada tahu. Kada kawa umpat campur. Tapi akhir-akhir ini kejadian sangat luar biasa di Kabupaten Banjar. Nang bakaku Habib, nang bakaku macam-macam. Jadi jar ulun kada kawa lagi ini bediam. Ada kena masanya nang ulun ke rumah Habib Idrus. Bib, Kita harus merapatkan barisan. Kasian anak cucu nang tadudi di bawah kita. Dirampas dan direnggut silsilah mereka. Bukan tentang minta akui keluarga Rasulullah, kada. Tetapi justru di sini ada marwah nang dijaga. Apa marwah nang dijaga? Kada bisa dipungkiri bahwa juriat-juriat Rasulullah ini, darah dagingnya Rasulullah sudah mendarah daging, inya wani mati membela agama Allah Ta'ala. Tetapi urang nang kada murni membawa lain darah daging Rasulullah, mengaku darah daging Rasulullah, inya semata menuju kepentingan dunia aja. Jadi ada nang betakun dulu ulun, Bib ai, Bib, jar, sulit kita ni kaya apa membuktikan urang Habib atau kada. Jar seikung, bawa ke kandang macan, bila kada disambar macan berarti habaib. Ujar nang sikung, buat dalam sarang mura, bila kada dipatuk mura berarti lain habaib. Jar ulun bukan seperti itu. Terus kaya apa? Kalau menurut pandangan ulun, nang kada bisa dipungkiri, ketika bicaranya nasab, artinya bicara darah. Ketika bicara darah, berarti bicara faktor genetika. Ketika bicara faktor genetika, contoh ulun nih, minta maaf, pian nih nang parak ulun kada kena kipas angin karena ulun ada alergi lawan kipas angin. Bila kena kipas angin, handak bebini. Nah. Artinya alergi ulun mah, wahin tarus, minta maaf, ulun nang parak kada kena kipas angin. Nah, ini faktor genetika nang kada bisa dipungkiri. Lalu bagaimana pembuktiannya secara ilmiah? Artinya, kalau memang orang ini betul-betul juriatnya baginda Rasulullah, bawa ke hadapan umatnya Rasulullah, nang bakorengan, nang bapanyakit, nang kada babatis, nang kada babaras, nang kada sing duitan, nang kada bisi rumah, nang kada apa. Kaya apa hatinya? Beranikah dia menghabiskan hartanya untuk mengurusi umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengorbankan seluruh jiwa dan raganya untuk umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kalau memang berani semata-mata karena Allah tanpa mencari penilaian dan pencitraan atau apapun itu, berarti orang ini sudah meumpati lawan jejak langkahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum bisa dipastikan habaib. Pengorbanannya itu dulu. Amun dibuat di kandang singa, singa itu sudah instingnya bahwa itu binatang buas. Bila inya lapar kada begaduh, biar nang kaya bundaran Simpang Ampat Pengaron bolang diuntalnya. Jadi penutupnya napa, Bib? Pian baputar-putar ke situ kamari lewat asar sudah. Penutupnya taati Rasulullah, cintai Rasulullah, itu aja. Uma lapahnya kami mahadang ini ngitu wara. Kan itu aja. Mudah-mudahan artinya ulun dan pian seberataan dapat hikmah dengan kita berkumpul bersilaturahmi hari ini. Nang paling utama dapat berkat syafaat baginda Rasulullah dunia dan akhirat, dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala sehingga kita hidup di dunia diselamatkan oleh Allah, sampai nanti mati diselamatkan oleh Allah, sampai ke negeri akhirat diselamatkan oleh Allah, dilepaskan siksa kubur, dimudahkan meniti titian siratal mustaqim, dan kita dimasukkan serta dikumpulkan di dalam surganya Allah taala bi ghairi hisab. Amin. Dikumpulkan bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Itu saja nang kawa ulun sampaikan. Sekali lagi dari hati nang paling dalam, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat, karena pastinya ucapan perlakuan ulun ada nang kurang berkenan di hati pian. Dan terima kasih kepada para aparat nang alhamdulillah sudah memberikan izin kita berkegiatan. Artinya sidin memaklumi dengan keadaan, sama-sama kita saling menjaga satu sama lain, sama-sama saling memahami satu sama lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.